Tusareersimassavarsi nappaat coronavirusi nunani assigiinngitsuni tuniluuttoq, Nuummullu maanna angutereersoq. Nuummi inuppassuit nappaat ingalassimatinniarlugu ulluni makkunani angerlarsimaannarallarput. Atuarfiit aamma matugallarneqarnikuupput, inuillu katersuunnaveersaaqquneqarput. Nualluutit nappaatillu tuniluuttartut assigiinngitsorpassuupput. Soormiuna coronavirusi taama mianersorfigitigisariaqaripput? Nappaat nutaajuvoq, sukkasuumik tuniluuttoq. Nunani allani napparsimmaviit napparsimasunik ulikkaartooqqasaqattaarput. Tassa inuit amerlasuut ataatsikkut napparsimammata. Tamannalu uagut nunatsinni pinaveersaartinniarparput. Inummiit inummut tuniluuttarpoq. Aamma napparsimasup sunaluunniit attuuasimappagu, napparsimanngitsullu taanna attuuaguniuk tunillatsissinnaavoq. Qanoq tuniluuttarnersoq takutilaassavara. Aajuku inuit peqqittut ataatsimoortut. Napparsimasumik akuusoqarsimappat inuit nappaalalissapput. Peqqinnissaqarfik malinnaasinnaajunnaarsinnaavoq. Pisariaqartitsivittullu ilaat ikiorsinnaajunnaarlugit. Inuilli angerlarsimaannarpata tunillatsinnissartik tunillaanissartillu pinaveersaartissavaat. Ataatsikkut napparsimalissanngilagut peqqinnissaqarfiillu malinnaanerusinnaassapput. Taamaammat oqartussat, peqqinnissaqarfiit, politiillu oqarput, assaat asakulineqassasut, inuit amerlanerpaamik qulit ataatsimoorsinnaasut, atuarfiit, timersortarfiit, katersuuttarfiillu allat matugallarneqartut.